itudrawing ko na cockroach? Anong itudrawing ko? Saan? Anong itudrawing ko? Anong itudrawing ko? B? Akala ko ba cockroach? Ano? Ano? Pan. Pan? Pansat. Pansit? Pansat. Pansit? Pansat. Pansit to. Pansit. Pansit. Isbop. Ano? Orange. Orange. Anong orange? Orange. Boyda. Ha? Orange. Boyda. Sat. Boyda. Sat. Boyda. Sat. Ano? Boyda. Sat. Ano yun? Boyda. Sat. Boyda. Sat. Boyda. Ano yun? Hindi ko maintindihan. Ano? Mama? Itudrawing ko si Mama Jeng? Mama Jeng? Sat. Mama. Mama Jeng? Sat. Mama. Sat. Mama. Mama. Sat. Didi. Sat. Didi. Sat. Didi. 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 Sat. Didi. Didi. Ano yan? Milk. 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 Anong English ng ipis? Sat. Ano? Ipis. Ano Sat. yung Da. English? Oh, mag-drawing ka. Ito. M. Mom. Ipis. Oh, paano yung ipis? Ipis. Ah, fish. Ipis. Ah, ipis? Ipis. Fish. Asan yung snake? Sige nga, drawing mo snake. Snake. Saan? Tattoo. Ang galing snake yun? Snake. Snake. Uod? Ano English ng uod? Snake. Hindi, worm. Um. Worm. Oh, what's your name? My Mama. name is... Anong wala na? Yung snake? Mama. Wala na. Da. Pindot ka na lang. Oh, babay ka na ulit. Babay. Babay din na. This. Dido. Babay din dun. This. Din. Din dun. Babay. Mama? Mama din din dun. This. Jeng. Anyong. Sabi mo, anyong. Sabi mo, anyong. Wala na. Oh, babay ka na. Babay din dun. This. Din. Din dun. Jeng. Mama? Babay. Babay dun. This. Babay mama din din dun. This. Jeng.